Samoa e, omaia se i o tatou ave le viiga ma le faafetai i le Atua, aua ua iu manuia feau ma galuega o lenei aso. Tatou tapuai atu i le Atua. Lou agaga e, e faamanu atu i le Alii. O mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. Lou agaga e, e faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatalo le faafetai, faatoesega, ma momoli atu nisi o tatou manao i luma o le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua maea feau ma galuega sa feagai ai lau fanau lo matou Atua i lenei aso. Ua lagona i matou le agaga o le fiafia ma le agaga o le loto faafetai. Lea ua matou o mai ai se i faaifo ma sii le viiga ia te oe lo matou Atua. Ae paga lea, e lagona lo matou faatauvaa ma le le atoatoa. E lagona foi lo matou gaogaoii faaleagaga, lea ua matou muai valaau atu ai i lau afio. Auina maia lou Agaga Paia e tautoalua lau fanau i lenei afiafi, ina ia matou faia lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ma ia faasilisiliina ai pea lou lava viiga. Le Atua lo matou Tama, le agaga o le faafetai, o le viiga, o le faamanu i lau afio, aua ua maea feau ma galuega sa feagai ai lau fanau i lenei aso. Faafetai i le Atua, sa e puipui ma malutia lo matou ola i ou aao agalelei. Sa e muamua ma e mulimuli, sa e taitaiala i mea sa matou i ai i lenei aso. Faafetai tele le Atua lo matou Tama, e te le i tuulafoaiina i matou o lau fanau. Lea ua tatau ai ia te i matou ona matou faafoi atu le viiga ma le faafetai i lau afio, ona o lou alofa ua silisili lava lea mo i matou o lau fanau. Faafetai i le Atua lo matou Tama, i lau tausiga ma lau leoleoga i tama ma tinā uma o si o matou atunuu, o e o lo o faia le faiva o le taputapuai i totonu o maota ma laoa, a o feagai ai lau fanau ma feau ma galuega o lenei aso. Faafetai i le Atua, o lo o vaaia pea lou alofa ma lou agalelei ia te i latou, matou te faafoi atu ai le viiga ia te oe lo matou Atua. Faafetai i le Atua lo matou Tama i le ola ma le malosi. Faafetai i le poto ma le atamai ua e foaina mai ia te i matou, e faatino ai o tofi ma tiute o lo o matou galulue ai ma auauna atu i lau afio ma lau talalelei. Faafetai i le Atua lo matou Tama, i lou agaga e fesoasoani mai ia te i matou i taimi uma o lo matou ola, taimi e lutia ai i matou i puapuaga ma faafitauli o le ola nei, ona matou lagona lea o le musumusu mai o lou agaga, lea matou te faafetaia ai oe lo matou Atua, aua e te le o tuulafoaiina i matou i taimi uma ma aso uma o lo matou ola. Le Atua lo matou Tama, e tele ma anoanoai o au meaalofa foaifua mo i matou. Matou tatalo i lenei taeao, sili le agaga faafetai i le faaolataga na e tapenaina mo i matou le fanau agasala. Tama, tumau atu pea i lau afio le viiga ma le faafetai, o le faamanu ma le faanetaga, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau. Le Atua lo matou Tama, e lagona e i matou, o i matou lava o se fanau e agasala, o i matou o se fanau ua matou faatuatuanai i lau afio, o i matou o se fanau ua matumutumulima lo matou ola galulue i lau afio ma lau talalelei. Ae matou te talitonu, Tama, e leai se mea e lilo i lau silafaga i o matou tagata taitoatasi, aua o se i'a e taatia i malae o matou tagata, lea ua matou o atu ai ma le agaga o le loto maualalo i lenei afiafi, Faamolemole faamagalo i matou o lau fanau agasala. Faamagalo i matou i lo matou va ma isi o matou uso a tagata. Faamagalo le Atua o lo tu ma aga e le tatau ai ma lau silafaga o lo matou faia pea lea aso ma lea aso. Le Atua lo matou Tama, ia faapea ona e faamagalo i matou e ala i le toto taua o lou Alo pele o Iesu Keriso. Silisili le matou agaga faafetai i le Atua i le faaolataga na e tapenaina mo i matou le fanau agasala. E ala i lou Alo pele o Iesu Keriso, na ofoina mai lona soifua atoatoa, maliu ma toe tumanu malo ma le oti ma le tugamau, ina ia mamā ma magalo i matou o lau fanau agasala. Ua matou tatalo Tama, nei afiafi, ia faapea ona e faamanuia mai si o matou atunuu o Samoa. Faamanuia i taitai o le matou Malo, maua pea i latou le lototele ma le finau, aua se manuia o si o matou atunuu mo a taeao. Faamanuia i taitai o Ekalesia taitasi, ia maua pea i latou le lototele, e talai ai lou finagalo lo matou Atua i totonu o si o matou atunuu, ina ia maua pea ni agaga mo oe ma lou finagalo lo matou Atua. Ua matou tatalo, faamanuia i tama ma tina matutua, ua pulapula lagoto lo latou soifua, a o lo o faia pea i latou le faiva o le taputapuai, i totonu o maota ma laoa, a o feagai ai lau fanau ma feau ma galuega. Tatalo Tama, ia faapea ona i ai le agalelei o lau afio. Ua matou tatalo, faamanuia aiga taitasi i totonu o si o matou atunuu, ina ia maua pea e i matou le filemu o lau afio, matou te galulue ai ma atinae lau feau ma lau galuega, ina ia maua pea ni agaga se tele mo oe ma lou Malo. Faamanuia i nai a matou fanau, maua pea i latou le lototele, maua i latou le finau, aua le ola aoaoina, aua le manuia mo le lumanai. Tatalo le Atua, ia faapea ona e faamanuia ia te i latou. Matou tatalo Tama, se taimi o le a matou faitauina lau Afioga Paia, tala le agaga o lau afio e te fetalai mo i matou lenei afiafi, ina ia maua pea e i matou le agaga o le ola finau ma tauivi aua le atinaeina o lau feau ma lau galuega. Le Atua lo matou Tama, o atinae o taumafai ai aiga taitasi, o nuu o ekalesia, aua le atinaeina o so o se auala aua lau feau ma lau galuega. Tatalo Tama, ia faapea ona e faamanuia. Faamanuia i le Ofisa o le TV a le Ekalesia, ona o le latou galuega fita o lo o feagai ai. Tatalo Tama, ia agalelei lau afio ma faamanuia. Foai le malosi i le tino i le mafaufau, sili le agaga, aua le faaaogaina o le ola valaauina aua lau feau ma lau galuega. Le Atua lo matou Tama, matou tatalo i lau afio, ia faapea ona e fesoasoani mai ia te i matou, i taimi uma o lo matou ola e lagona ai le vaivai ma le le atoatoa. Tatalo Tama, ia faapea ona e fesoasoani mai e ala i lou Agaga Paia. Se taimi o le lauga a lau Afioga, tatalo i lau afio e vaivai ma faatauvaa lau auauna, ae fetalai pe sea lou finagalo mo i matou i lenei afiafi. Lena le matou tatalo Tama, ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. O le a maua le tusi filifilia mo i tatou i lenei afiafi mai le Feagaiga Tuai. 1 Samuelu o lona mataupu e 17. Ou te faitauina le fuaiupu e 31 seia fagata mai le fuaiupu e 37. 1 Samuelu o lona mataupu e 17, ou te faitauina le fuaiupu e 31 seia fagata mai le fuaiupu e 37. Faafofoga maia, o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Alii. Ua latou faalogologo i upu na fai mai ai Tavita, Ona latou tauina atu ai lea iā Saulo, ona ami ai lea o ia iā te ia. Ua fai mai Tavita iā Saulo, Aua ne i vaivai le loto o se tasi tagata ona o ia. E alu lava lau auauna e tau ma lena Filisitia. Ona fai mai lea o Saulo iā Tavita, E te le lavā ona lua tau ma lena Filisitia, aua o oe o le tamaitiiti, a o ia o le toa talu ona tamaitiiti. Ona tali atu lea o Tavita iā Saulo, Sa leoleo lau auauna i mamoe a lona tamā. Ona alu atu lea o le leona ma le urosa, ua ave le tamai mamoe na i le lafu, ona ou tuliloa lea iā te ia, ma ou fasi iā te ia, ma segi mai le mea na i lona gutu. Tu mai foi o ia iā te au, ona ou tago ai lea i lana ava, ma fasi iā te ia, ua mate ai. Na fasia e lau auauna le leona atoa ma le urosa. E faapena foi i lena Filisitia le peritomeina, o le itu le peritomeina, e pei o so laua ina ua ia faifai i le itutaua a le Atua Soifua. Ua fai atu foi Tavita, O le Alii na ia laveai ia te au nai le lima o le leona ma le lima o le urosa, o ia lava na te laveai ia te au ai le lima o lena Filisitia. Ona fai mai lea o Saulo iā Tavita, Alu ia oe, ia iā te oe foi le Alii. Faamanuia mai le Atua e ala i le ta faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, tumau atu pea iā te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa. O le manatu e autu i ai mafaufauga o le lauga i lenei afiafi, faapea lona faitauina, sailiga Malo, sailiga Malo. O le sailiga Malo, o le sailiga mo le ola manuia. Ua i le loto le faanaunautaiga ia malutia manuia ua i ai. Ia saili foi nisi faamanuiaga aua le agai pea i luma o le ola manuia. Ia malupuipuia foi meatotino mai le faoa faamalosi e nisi. O Tavita o le alii a Iese. E le faamoemoe i ai se puipuia o se aiga, tainane se nuu. Peitai, e ese lava le vaai i lona faatauvaa, e ese foi le faaaogaina e le Atua i ana feau ma ana galuega. Na usiusitai Tavita i faatonuga a Iese, e alu e asi ona uso ma avatu i ai ni meaai, se i aumai se tala po o a mai le taua ma Filisitia. Na vaaia e Tavita le vevesi o le taua ma le tulai mai o le toa malosi o Filisitia o Koliata, ma fofola mai lona manao ia ofo atu se toa o Isaraelu la te tau. Afai e manumalo ia te ia, ona fai lea o Filisitia ma pologa a Isaraelu. Ae afai e manumalo Koliata, ona fai lea o Isaraelu ma pologa a Filisitia, ma faoa ona laueleele, ma pule i ona tagatanuu. O se tala na matua fefefe ai le autau a Isaraelu i le tino matautia o Koliata ma le toa o lona loto. Ua faatauemu foi ia Isaraelu, ma ua fefefe ma faavaivai ai loto. O upu ia na faalogo i ai Tavita, na tupu ai lona alofa i lona nuu. Ua momomo lona loto i le toatele o Isaraelu, ae leai lava se toa se i tulai mai, aua o le a faoa o latou eleele ma lepetia le ola tapuai i lo latou Atua. A o le loto o Tavita ua totogo ae ai le fia saili malo, ua fia tulai mai se i fofo le faalumaina o lona nuu. E ui i lona laitiiti ma lona faatauvaa, a ua mumu saesae le fia faaeaea mo Isaraelu ma lona Atua. Fai mai Tavita ia Saulo, “Aua ne i vaivai se loto o Isaraelu ia te au. O le a ou alu e auauna ma tau ma lena Filisitia.” Solo foi ua meia ma le ofo tele lenei tamaitiiti ma le toa o lona loto. Le i taumafai ai e taofi Tavita, ae na tuu e alu ma lana faamanuia. Ua tatou iloa le taunuuga o le tala. Le tama na tiga i upu faifai a Koliata i lona nuu ma lona Atua, ua fanau mai ai le loto sailimalo mo le manuia o Isaraelu. Le Tavita loto nuu moni, seia laveai mai le maasiasi ua oo i ai Isaraelu, ua le mafai e le autau toatele, a ua ofoina atu lona tagata faatauvaa ma lona laitiiti, faato i lalo Koliata ma Filisitia. Samoa e, o le feau lea o le talalelei o lenei afiafi, sailigamalo a le tamaitiiti faatauvaa, na le faalagolago i sona malosi ma sona atamai, a o lona Atua. Le Atua e mafaia ai mea uma, lafoai laia i ai o tatou faamoemoega uma, ona mautinoa lea tatou te mafaia so o se mea, ona o Iesu. Amene. Tatou viia atu i le Atua i Lona viiga 184. Thank. Tatalo, faamanuia. A o le manuia ma le filemu o oe le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, ia i luga lea o Samoa ma lau fanau i le lalolagi atoa, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.